Shalom. Shalom. Shvngbe svng ayv́ng kí pà mvrà wvnge. Dèní vrashì mvyǿng we mòngkà nø mvrà zìwvt vchuq naké ràe wa dang ó. Yadang kaq svmá cè dvshatké mvyǿnge. Rvgaq tø̀m vsvng chíng kèní vchut vgurké àlv́m dvpvt nø tv́ngshaq rvzaq we tiq pv̀n íe, rvzaq taq. Pàwálv́m í má wa nìnø ngàmaq rvgaq tø̀m vsvng nø basha góng taq shini cúnshàì we í rvtnø, svngli góng taq cúnshàì we í rvtnø, vchut vgurké àlv́m lòng tv́ngshaq yv̀ngè ó. Inìgø gvray shóngnøtni, gvray nøtni vzvng we svng í nø kadv́ngte rvnaq we mvrà gø chuqna lúnshì we ó. Wervtnø yalòng nø gvzá vchvk we tiq pv̀n íe. Kàgvp angli bàn taq nø ne nø ne, war nø war, hí nø hí, vgo nø vgo, tvle wa nø í. Tvle teqshì we revenge wa lòng wa yà ngà. Wervtnø akvt Middle East wa we, Israel nvng Arab rì, kàgvp angli taq shini wedø í we vl rì nø, yakvt ínìgø í maq wervtnø, vzv̀ng nìgø íe Israel nìlì. Kole ulap gvni ngv̀nshà rì, wamà nà kvt nø rocket ni, angmai gø fire wa ye wa nø. Adø wekvt, wekvt tvle teqshì yà ngà. Akvt gø angmaq vdòng taq wedø íe ó. Wervtnø kàgvp angli bàn taq nø tvle teqshì we, welòng wa yà ngà ó. Kàgvp angshv́r bàn taq nø, ngàmaq rvcv́ng cèrì baq nø Yesu dì daqì nø, Yesuí nøngmaq dvpvt shí dèbvng gǿshà yv́ng kèní yakaq svng nø, tvle teqshì mvdaq wa Yesuí nø ngàmaq chutchv́ng angkàng pè dèkv́m yà shóngnøt kèní vchut vgurké yà ràe wa nø Yesuí dvkv́m yà ngò we ó. Kàgvp angshv́r bàn taq nø tvle mvteqshìlv́m ó. Wervtnø yv́ng Roma kàru 12 tut 16 ciq taq shø̀n yà ngò we. Revenge is mine waí. Tvle teqlv́m lòng nø ngà waí ngà ngè. Nà mèí mèteq nøng ni. Tiq gǿ gǿí nà lé nøng, nà diq mvt nøng, kadø wvt nøng ni gø, nàmaq tvle mèteqshì nøng ni. Tvle teqalv́m pè nø ngà ngàe. Kazì dvng taq, kagǿ svng nø kadø tvle teqalv́m wa lòng mèí shá ngòe. Nàmaq èteqshì nøng kvt nø lø̀m vle teqshì bǿ nøng ma, mvtv̀m dø èteqshì bǿ nøng ma wervt. Tvle teqshìlv́m lòng, tvle teqlv́m lòng nø nàmaq døngjá ngòe. Ngà døngjá íe, ngà dawøn íe tvle teqlv́m lòng nø. Wervt nàmaq tvle teqshì mvdaq wa kà wervt kà Yesuí shø̀n yà ngà we. Ngàmaq shvtlv́m nø rvcv́ng cèrì nø aya dvrvt ngà svng wedø wa we nø shvlá wa lv́m yà. Ó wedø. Í we yadø mèwà nø ni wa wervt nø. Dvtan kàru taq gø wervt. Kagǿí kadø wàò nìnø wedø reward wa we ó. Ang kaq svng zílv́m rvtnø dvpǿ nø zìbè nø ngàí ngà wur taq lv́m we wa ó wervtnø namaq tvle mèteqshì nøng ni wa nø shø̀n yà wervtnø revenge is mine tvle teqalv́m lòng nø ngà døngjá íe ngà dawøn íe wa nø shø̀n yà ngà wervtnø rvcv́ng cèrì nø tasv̀ng tàle kadv́ngte nàlé ke nø kadv́ngte kà mvgv́m nø shø̀n bø we nø gø vchut vgurké yà ràe yalòng nø Yesu Kristu nøngmaq chutchv́ng angkàng, nøngmaq koqkv́m pèí dvkv́m we kà íe ó dv́n kà. Wervtnø tvle teqshàì kí nø ngàí wàlv́m bv̀nlì lòng, gvray yv́ngò Yesuí wàlv́m bv̀nlì lòng, gvray ritlv́m yv́ng rit mì we í rvtnø mèpvng shvràlv́m bv̀n lòng we ó. Mèteqshì yé mòng yv̀ngà ma, kayv́ngò shànshér kà gø mè rø yv̀ngà. Ngàí tvle teqshì mvdá í mòng yv̀ngà ma. Tvle teqalv́m nø ngà ngàí mò, ngà shvrà tø nàì rit nø nà tvle teqshì yv̀ng wa lòng ni taq. Kadø wáshì gø màshvlaò, dèpá kàshí gø màshvlaò. Wervtnø tvle teqshì mvdá tønshì ràe. Shànshér kàru taq nøngmaq kaq dèká mì we nø. Shóngnøt yalùng í nø mvrà kóngràng kaq svng wv̄mkéòe wa. Kadv́ngte shv̀ngná rílv́m, kadv́ngte tvle teqshìlv́m í we tiq yv̀ng ínìgø, gvray shóngnøt nà taq nìvl kèní nø, ang kadv́ngte léshì nìgø mvrà wa nø í. Welòng í shóngnøt lòng í wv̄mkéòe ó. Dvmø̀ gvray nø shóngnøt í rvtnø, jø̀ngjǿng rvgaq tø̀m vsvng nø, svmi tìdøm svng dvciq lvpat vkatlv́m wa í, í yá mì we nø gvray í, vsvng dvpvt gà lò we nø, vsvng dvpvt dvgø̀ò we nø, two destination wa yó. Vní yv́ng wà lè wa dvciq lvpat ngø̀r ngun vtvng we, gvray nvng tiqdø vlv́m we muqlàng móngdàn kaq dvciq lvpat byobyo ngø̀r ngun dø vl mèyǿ ma gvray nvng. Mø̀í nìnø gvray kaq mvkv́m we wawa dø í rì shvngbe nø svmi tìdøm kvt taq cáng nvng gàn nvng vshuq we dvciq lvpat mvshì dvciq lvpat dvshàlv́m íe. Wervt nø weyv́ng vní yv́ng kí nà rè cv̄ng shì. Ngàmaq shvngbe nø muqlàng móngdàn gvray vl we muqlàng móngdàn ngø̀rngun vtvng we shí wa wáshaq í we jà í wa dvchǿngshaq jà í wa wáshaq í móng kaq tuqlv́m dvpvt dvzaqshàì rè íe. Inìgø rvcv́ng cèrì vdòng taq gø yà ngò dvgvp ya chø̀myoré tiqcé mè kà shvbóng shø̀n yà ngà lòng taq í. Chø̀myoré tiqcé mè nø noqshìrì kà shvbóng yà ngà we noqshìrì wa ní we rv̀ngzā shv́rpè kaq svng cā we rv̀ngzā shv́rpè cwé nàmaq mvzè búng íe. Ngà mèpvng vzv̀n nøngé wa lòng kaq cā we ó we lòng kaq shvbóng yà ngà we we í nø gø we yv́ng kèní pungwà mè nø tvlúà dø kv́mnøt shú dvgǿshìshaq wa we nø kv́mnøt tvrà shvngbe dvgǿshìshaq pungwà mè nø màdvgǿshìshaq wervt nø Yesuí nv̀mlat poq lú vdurì rapture wa lòng í dà dvgvp nø tiqka nø shvngbe rvcv́ngcè íshàe warì gvlàng kèrá we dvshà mvhøt shvngøt nǿng vdòng taq vbá rà lòng we dvshá rà lòng we wervt nøngmaq nø tvlú dvgǿshìràe wa we kadv́ngte dèkaq nà let we í nø gø ó mvrà yalòng kaq take care wàlv́m ó yalòng kaq chuq yalòng kaq tvlé teqalv́m nø ngà dagø ní gvray wa dvt nø í wervt nø ngà mvcing ngàí nø chuq nalv́m ò ngà íe. Mèmè zvngà ni chuq nò gvraò wa wervt Yesu Kristu gvray ni í pè dv́ng ang góng zíshì nø í rvgaq tø̀m kaq dì daqì nø adv́ngte mvrà dòngjøm kaq svng svmi tìdøm kaq shvngbe vjálv́m vkatlv́m wa í we welòng kaq svng mvdø̀ng mvdaq ngí nø shè nø ó chutchv́nglv́m rvt nø wedv́ngte høq shóngnøt luq nø vsvng í mvrà wà bǿshà we nø gø chuq na we gvra we í gvray í nø wà bǿà. Yadv́ngte høq shóngnøt luq we gvray chuq na lún we gvray nø ó gvzà ring we ring vtvng we gvray pè kaq nøngmaqí nø noq we íe. Wervt nø Abraham kaq gø yv̀ng nø ya Abraham kaq nø ang yá nøng í ráì ke angcè daq gø màkìla vdǿm í we vsvng rì nø gǿ ní nø vdǿm í le angcè gø màdáí wa nø dvshá dvré a ròí. Í nø gø gvray yarì tø̀ng taq nvng nvng nà dá daqshìe. A lò jø̀ngjǿng Esak vdá dè í Esak vdá dè kvt nø rá Esak té lúng kvt nø Moria shìgùng yv́ng Abraham é nvcè pè Isak kaq Moria shìgùng yv́ng ngà svng shèrú wang lóngà lò. Wekvt nø Abraham gø bàshà góng nì í rvt nø gvzá ang shv̀mná rí wa we nø mvshø̀ng lò. Inìgø ang nøt taq nø kadø nø kadø dadø dvm yà ò nì. Yapè gvray nø kadø í gø gvray ma zøng í rá zí zøng nø rá tiqkvt rá shvt lú mò nà shèrú wang lóngà wa we nø wa ang nøt taq gø gvzá dvm mvgø̀r yà nì. Inìgø Abraham kv́mnøt lòng kaq yv̀ng ngà ngí nø lúngwaq í gvray kaq svng nø kv́m á mø̀í. Zi we gø ang íe, vtv́ngshì we gø ang íe, ang í wa dvdu daq we mvrà wa nø we rvt nø angcè pè Esak kaq svng nø shø̄ lò nø shø̀m ní tvrà we we yv́ng í. Abraham shòngshì pè Esak sharung lv̀m rvt nø shìgùng svng shøl wa wa shø̀m ní tvrà kaq shøl wa nø shìgùng yv́ng tuq á mì ke. Adø wárlv́m í we shvngbe shǿngrì kaq mò nø svmi dvciqlv́m mò nø í ke ang adø dù ngò nø ang ngvtshì màshvla dv́ngcè pè kaq Esak kaq nø dù ngò nø làng daq tv̀m daqò nø yàngcè dø í nòngàcè dø we mvdv̀m kaq shǿngpóng kaq haq mò nø wekvt nø shvtlv́m mò nø ang shv̀m gosv́r kaq í shv̀m kaq í yadø teshì nø yadø wà daq kvt Abraham nà kv́mnøt svng ngàí shang bǿngà nvcè pè mèdè lá nì yalò. Nìpvng dè yà ngò nìnø gvray tvlú dvgø yàngcè tiq go shø̀mpong yàng tiq lòng we yàng go shaq nò nø yàng go shèrú ngà lò we kvt nà ngí yàng go shaq nò nø Isak tvlē nø yàngcè shvrúng yà ngà wa. Abraham shóngnøt, Abraham gvray kaq shóngnøt, Abraham nø wedv́ngte høq luq yà. Ngàmaq gø Abraham dvní gvray kaq vlǿmshì nø kapà taq í nø gø wáshì ràe wa kà wekvt nø rá, Luka kàru 6 tut 27 ciq taq nø namaq nvng ngv̀nshà rì svng èshóngshìnøng nø shvla we wa èwáànøng wae. Mvtv́n nø mèmètv́nnøng ni kadv́ngte ngv̀nshà wáshì nø namaq svng pin wáshì nø gø mèmètv́nnøng ni shvmán mv̀ng nø shvmán dègǿngnøng wae. Wervtnø yarì wàlv́m dvpvt nø ngàmaq rvgaq tø̀m vsvng rì Kù nø gvzá nà svng adø tv́ngshaq ní mvshòng, mvshóngshì wedø í rà we ngv̀nshà tiq gǿ kaq svng. Mèmè tv́nnøng ní, mèmè dènøng ní. Shvlá we wv̀ng nø èwáànøng. Shvmán mv̀ng nø shvmán dègǿngnøng. V́mlv́m aqlv́m èzínøng ngv̀nshà rì kawá lòng. Yarì wàlv́m dvpvt nø ngà màkun nø dèdvmnøng ó kadv́ngte yv̀nge. Vdè kaq ngv̀nshà í rà gǿ svng nø leq lúnshìé wedø leq, wedø, leq nà dìng nà záí wa nø shvmánlv́m dvpvt nø ngà màdòng taq nø tv́ngshaq yv̀nge. Inìgø Yesuí wa we nà ngv̀nshà mvdø̀ng gǿ kaq shvmán dègǿngò, mvtv́n nø mèmè tv́n nø wa. Wervtnø ngà maq cv̀mré dáì we, cv̀mré angpè angmè rì nø tiqkvt kvt nø gvzá svre dvké we, angcèrì kaq mvtv́n mvdè we, shv̀mná rí lú ngì dvgvp mí, wedø leq íe, kudø leq íe wàí, í we welòng nø mèpvng ngà maq angpè angmè wáshà rì nø, Yesu ó høm lú ngì taq kadø dv́ng wà lòng ma wà nø gvzá wedø bǿ wedø dǿmshì kèní nø vroqshì rà kuí. Nà ngv̀nshà kaq svng dv́ng vchuq naò mèmè tv́n mèdè, mèmè dèní. Nà ngv̀nshà kaq svng dv́ng shvmán dègǿngò. Wàng we nø kayv́ng èrø yà ngà. O nìcè tiq gǿ kaq mètv́n mèdèò we nà íe wa lòng ni taq nø. Kadø wáshì wervt ngà maq angcè vdáì rì nø gvzá yashìlv́m nø. Kadv́ngte shv̀mná rílv́m dvbung nú gø mvtv́n mvdé mvdaqí. Kadø màwá wa nø tǿnshì ràe wa lòng we í we rvt. Welòng kaq shø̀n nò we íe. Epesu 4 tut 32 ciq taq nø, Gvrayí Kristu vdòng taq namaq mvrà gø èchuqna bǿshà dø tiqdvchá. Namaqí, namaq tiq gǿ nø tiq gǿ gø nàlékénøng we mvrà rì nàchut nàgurkéànøng yalòng nø Yesuí dvkv́m yà ngì we kà í nø ngàmaq nø kadø ínìgø màchut màgurkéà mèdaq. Nàí ni tiq gǿ gǿ mvrà mèzøngàò mèchut mèguràò kènø mèpvng shø̀nlv́m vlòng èí chut vgurkéàlv́m lòng nø mvdø̀ng ngàmaq rvcv́ng cèrè dòng taq íe. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 33 tut taq Eso nø lat pè íe. Yaku nø mèpvng pè íe. Inìgø nv̀mlat yatú lòng vtø̄ lò yv́ng vní pè wa pè rá tø̀lǿm bǿà kvt nø nv̀mlat pè Eso nø vnù mìshé kvnjì tiq gwìn cè taq wàó tø̀lǿm bǿà kvt vlat yatú lòng zøngøt nøng wà lúng kvt nø ó shvlae wa Yakuí nø angí dète dá rà nò mvshé tiq òng zíò kvt nø welàng kí nø dvrá we ní á nì gvray mv́rdv̀ng èí ngà vyat lat yatú è tø̀lǿm pè bø̀ng è tø̀lǿm pè yadvrøt nø shvt nø wa nø láò nø dvkv́ng tokv́ ang mèí ang nv̄m pè ó Rakela ang nv̄m pè Laban wa pè í yà. Nø̀kø̀ yv́ng bvbó yvt shø̀m wa nø gvlàng daq ang mèí mvyø̀ ní sha nø lèí sha yà we kvt nø mvmé cé nø lé rè kvt wa dá tiq kvt akvt nø vtv́ng zàng høq ráì nø í lo vtv́ng ráì kvt yàng Yaku nø gvzá mvgàm lòzè yàng dv̀ngchè gv̀mràng tv́ngshaq nìnà dv̀ng nø mvgàm nø gúngshì nø tv́ng ráì kvt tá bǿà kvt nø Eso í nø cìlcè bì Yakuí bì ráì wa é ò Eso cìlcè nø wervt nø welòng táò kvt nø ngà svng nø shvtnà íe mvchá mì vnvm pè í nø wa kvt nø Yakuí nø rá nìnà rì tiq wál wedø wá lò nvng wá lò wá lò zvng zvng dvdìò nø wekvt nø èrøt nøt nøng kvt nø Esoí nà dvpvt gønpaq íe wa nø dètánønge. Yakuí nø nvm pè Yakuí nà shuq pè í Yakuí zì we gønpaq íe wa nø wedø yv̀lnønge a lò nø zvng zvng kaq ang nø ang chø̀mmè nvng ó ang shóngshì we rì shvngbe Yabok, Yabok kupa dvhøq bǿà nø, be kupa rvp bǿà nø, lv̀ngdø̀m kaq nvng ang nø rá ang dvrè lúshì nvng apa tvrà vtv́ng rá Yabok rvmè. Apa kaq ang nø shì mvléshì ke. Muqlàng dvzv́r í gvray ó, vrùl nø chap gá vrùl nø. Weyv́ng kèní gá dèq nìgø mvlà ngò vrùl nø wedø. Ang gø dvkv́ngshì nø kvt nø. Weyv́ng kèní lò shèlà ngà gá dèq ya lóngà kvt nø. Mvlúnshì, ngàí ngà svng shvmán rà, shvmánà, wa lóngà kvt nø. Íní nà bø̀ng pà íe wa, ngà bø̀ng Yaku ngà wa. Dèní kèní nà bø̀ng nø Yaku tǿlv́m we yà mì Israel wa. Tø Israel wa kà nø gvray tǿ yà ngà we bø̀ng í we. Shvngbe kèní rvgaq koqkv́m koqcíng rì rvgaq tø̀m taq vl we svngpv̀n dvcì rì shvngbe bø̀ng kèní ring vtvng we bø̀ng. Israel í wa bø̀ng nø gvray tǿ we we lòng nø gvray nvng vrùl we í nø gvjòr pè wa kà íe ó. Israel wa kà nø we rvt nø gvray zí yà ngà we bø̀ng íe ó. Eso nvng Yaku gø shvrv́mshì nø we yv́ng vchut vgurké yà ngà. Vnvm pè lv́ngà mvzøng kéashé wa nø we yv́ng kí nø ngv̀nshà nø mø̀í to nvrá angní nvng gø shvlv́mshì nø chut vgur kéà we wa yà ngàò. Wekvt nvrá Yosep kà yà ngò. Yosep nø angpè yv́ng gvzá yagú shù ngò pè í we angnvm rì shǿm yv́ng kèní dvgá pè làí nø ang kaq svng yadvrvt ló shvngbe be noq lóngshàì wa nø yøpnv́ng nà ngò yadvrvt nø wa nø taq mò nø tu tiqtung svng laò nø weyv́ng kèní dvnvmv́m vshuq dvnvmv́m yà ngàò. Paro koqkv́m ko svng tu nø í we rá ang nø dvshà we kadv́ngte tung rung we í nø gø gvray kaq mvlangshì dvchiq shvngkí lv̀ngdø̀m nø Paro koqkv́m lv̀ngpv̀ng yatú té vtvng pè Ejip móng kaq zø̀ mò we í yà. We dvgvp dvkø̄ wa ngò mí nø angnvm pè la dì daqyó dvkø̄ lam nvng í kvt nø angnvm pè la í nø bvtut nø ná yà té yà kvt nø. Angnvm pè Yosep íe gø mvlá nò mv́n nø, ínìgø lv̀ngdø̀m yv́ng vkà dø íe. Angmaq shvngbe kaq vmboy waò nø dvkø̄ mò yv́ng a, wepè, wepè bø̀ng. Rubin nà nø yv́ng a rung a, yv́ng a rung a, yv́ng a nø bø̀ng tǿò nø í lúng kvt nø, angmaq gø, ngàmaq shvngbe bø̀ng vsháì we nø kadø í ma wa, wedv́ng høq í nø gàngmaq í mvdø, mèsèré nøngni. Ngà nø nà maqíe nvmv́m yv̀ngshà pè. Nø nvm pè Yosep bǿngàe. Inìgø nà, nàmaq svng ngàí pá gø bǿngàe. Yadø í lòng dvkø̄ wàng nvm angní dvpvt gvray. Ngàmaq rvp lutshìlv́m dvpvt nø dvgø̀ò nø wa yà ngà we bv̀nlì íe wervtnø. Ngàmaq svng kadø wa dì ma wa nø kv́m gø nøt mèdvshà nøngni pá gø. Namaq nø nøt byo byo mv̀ng e vnøng wa nø weyv́ng nø complete wa we o. Rvt wa shvngbe mvrà shvngbe nø Yosep mí weyv́ng e chuqna we o angnvm pè làí wedø vlé yà ngà wa yà ngà we bv̀nlì. Wervt nø Yosep nø Yesu í dv̀ng wa mvrà chuqna lú nò we a type of Jesus a lún wervt nø íe í. Kadv́ngte rvnaq we mvrà dvgá dø í nø kadv́ngte teqshì yà ma gø mvsha o. Vpè gø ngàmaq chø̀m vsvng shvngbe mv̀ng nø yamóng kaq ngàí shvrà wedø Paro koqkv́m yv́ng rvt nø vl dvdv́r kà íe nà gùngǿm nø ngà lún ò wedø vl yà we rvt Yosep mí chuqna yà ngà we angnvm pè laq kaq svng o. Wervt nø yadø vchut vgur kéà we í vl ràe wa lòng íe wekvt nø rá Kàgvp angshv́r bàn taq nø Mati kàru 16 tut 19 ciq taq Yesuí Piter kaq a lò we nø rvgaq tø̀m taq nàí nà dǿ nò lòng nø èdu ngò lòng nø muqlàng taq gø vdóngshaq íe. Rvgaq tø̀m taq nàí shèlà ngò lòng nø muqlàng taq gø shvlángshaq íe. Welòng nø mvrà chuqnalv́m lòng nàí mèchuqnaò kèní nø nà mvrà chuqna mvlúnshì muqlàng vl dàe chuqna mvlúnshì wa we o. Wedø vl yà ngà Yesuí wervt nø nàí èdu ngò lòng nø muqlàng taq lap gvlà mv́rdv̀ng gvt dóngshaq íe chuqna mvlúnshì. Shèlà ngò lòng chuqna lòng nø shvlángshaq íe chuqnashaq íe mvmè vl yà ngà o Yesuí. Mati kàru 18 tut 21, 22 ciq taq nø Piterí Yesu kaq svng rø nòe. O ngàí nø ngà svng nà lé gøt we shvngøt kvt í nìnø chuqna dv̀ng íe ma kàngpè a lò kvt. Yesuí kà dà lò. Shvngøt kvt wa í chuqna ngà mùwàng Piteré. Shvngøt lòng 70 kvt 490 kvt tiqni nà mí nà lé nìgø. Chuqna ràì, nàí chuqna ràì, mvzvnga mvdà a lò. Welòng nø kadv́ngte í ring we kà í mayàng Piter kaq svng Yesuí tàng ke. Shvngøt lòng 70 kvt dv́ng nà let we nìgø nàí nø chuqna ràì mvzvnga mvdà. Piter kaq vl yà ngà o wervt nø kadv́ngte ringe vchutna kelv́m wa lòng o. Wekvt nø Luka 23 tut 34 ciq taq nø Yesu ang vdè í nì ang nø wurgáng taq shì nà dø taq nø dìshv́ng dvré a dø hø mò la ngí. Ang shìlv́m la ngí kadø wae vpè a. Angmaq mvrà èchuqnaò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng angmaqí mvsháò. Wervt nø wedv́ngte høq adø shv̀mshí vtaqò shìlv́m høq íá nìlá ngí Yesuí nø Parisi rì weyv́ng Saduki rì Roma cìlcè rì wedv́ngte Yesu ngò nø í yv́ng í yarì mvsháò rvt nø í yv́ng mèí pàwà we mvsháò we rvt nø mèmè zvngà ní ngà svng èshvt we í nìgø èchuqnaò wa nø o. Mvrà Yesuí nø rvgaq tø̀m svng shvng ang ngv̀nshà rì wà bǿà we shvngbe nø rvt wa we la ngí ang shìlv́m wáshì la ngí chuqnaò we o. Mèmè zvngà ní vpè wa nø mèí mvsháò rvt íe wa. Wervt ngàmaq gø wedø tiqdvchá nø chuqna ràe, gora ràe. Wekvt kàdvtø̀m nø yayv́ng Mati kàru 12 tut 31, 32 ciq taq kadvwa ma wa nìnø í. Mvrà í dv́ngte shvngbe nø kadv́ngte rvnaq we mvrà í nø gø chutna gora lúnshìe. Iwe shànshér pvlàcè kaq vléò we mvrà yalòng nø rvgaq tø̀m taq í nø gø muqlàng móngdàn taq í gø chutna mvlúnshì wa wedø í rvtnø shànshér pvlàcè kaq nàléshì kèní nø gvzá svre dvké wa we o chutna mvlúnshì wa we yalòng wa wa íe. Dvgá dv́ngte svng shvt mvrà dvchá mvrà mø̀í mvchá we kadv́ngte wà nìgø nàní gvray kaq tèléshì nø chutna ngà wa kèní chutna lúnshì kapà mvrà í nìgø. Inìgø pvlàcè svng vléshì we yalòng chutna mvlúnshì wa chø̀n yà. Wekvt nø rá nøngmaqté 6 tut 14, 15 ciq taq shø̀n yà ngà we nø vsvng í nà svng nàlét we svng nàmaqí èchutnanøng, èchutnanøng kvt kèní nø muqlàng taqlap nàmaq nvpèí gø nàmaqí nàlénøng mvrà rì èchutna daqnønge. Vsvng í nàlétnøng rì svng nàmaqí mèchutnanøng kvt kèní nø nàmaq nàléshìnøng rì svng gø nvpèí mèchutna daqnøng. Lv̀ngdø̀m taq ngàmaqí mvzønglv́m nø wervt nàí chut mèchutnao ma vsvng mvrà kaq nà nàlét rì kaq svng mèchutnao mèzøngao kèní nø nà mvrà chutna mvlúnshì mvzøngshaq vle wa wervt nø yalòng nø gvzá svre dvké vtvng we íe. Wervt nø kadv́ngte nàlét nø kadv́ngte mvgvm màshvla dø í rà we í nø gø mvrà wa le vdè í nø chutna we nøt vl ràe. Wekvt wa Yesuò ang nøt nø ngàmaq dòng taq shóngnøt we lòng dvzvng we íe. Gvray shóngnøt wa we nø ngàmaq dòng taq zvng nø wervt nø vsvng mvrà chutna shvlá ngàe kvt wa wa nàmaq mvrà chutna lúnshìe. Mèchutnanøng kèní nø ngàí chutna mvlúnshì wa kà diq wa ru yà ngà wervt nø í shànshér kà wervt nø tasv̀ng tàlé tiqkvt kvt shǿn vléshàì we kudø adø vl we mø̀í nìnø mvtv́n mvdè we wedø í we vl yarì nø í vdè mèshì dvgá mí bø adø gø léngshø̀ng yà ngà we yalòng nø shvni ngà nø nà svng màtèlé shá ngà lé vpè mèmvrà chutna mèmèzønga ngà nøngé wa vdè gúdáí ní tèléshì nø júrøtshì nø í wekvt kèní nø shvngá nì we í o. Kadø ínìgø mvrà màchutké mvdá. Nàmaqí mèchutnanøng kèní nø chutna mvlúnshì ngàí mvchutnaì wa we rvt nø. Dèní vnvm vchvng shvngbe kaq dvshat dvkv́m mvyǿng we nø tasv̀ng tàlé ngàmaq gø Yesu Kristuí dvng we dv́ng tete we koqkv́m vtvng pèí dvng shvngbe mvrà nø røt wa nàmaq í nàlénøng gø chutnaì wa nøngmaq shvdaq gø vchutké ràe. Dèní tán mòngkà tánøng rì shvngbe gvray shvmán jejú mòng dvlòng dèlúnnøng. Amen.